Turn off your phone. He's got it down in his pocket. Some new guy, I don't know where he went. Huh? Phone's in there or something. Yeah, mute it. Hare Krishna. Huh? Hare- Yeah, whoever, who's the host that can mute anytime. You want to sing Jai Radha? Go ahead. They're all spaced out there. Jai Radha, Jai Vihari, Jai Radha, Jai Yashoda, Yasodhanandana Brajadana Ranjan.
Jaya Radha Madhava Kunja Bihari Jaya Gopi Jaya Giri Bhaja Yashoda Nandana Brajajana Ranga Yashoda Nandana Brajajana Ranga Yamuna Tira Vancha Yamuna Tira Vancha Srimad Bhagavatam ki Om Namo Bhagavate Vasudevaya Om Namo Om Namo Bhagavate Vasudevaya Om Namo Bhagavate Vasudevaya Idam Bhagavatam Nama Purana Brahma Samhitam Uttama Shloka Charitam Chakara Bhagavan Rishi Nishaya Saya Lokasya Danyam Swastaya Namahat. Okay. 10th Canto, Chapter Jusan, Yonju Q. Is that right? What's going on? Haribol. I'm not hearing anything again. Hare Krishna, Guru Maharaj. Okay, Haribol. Please Okay. ask me. Yonju. Hungry, Angry, Mastakam, Mastakam, Purna, Purnam, Tulsi Nava Dhammabi, Tasima Badamabi, Komalai, Komarai, Sarva Gatreshu, Sarvagateshu, Puri Punyavat Arpitai, Puri Punyavat Arvitai, Hare Angri Krishna. Matkam Apurna. ハレクリシ I'm ナ。 sorry, す Guru いま Maharaj. せん。 50 50。 50ですね。 Oh, Goju. Yesterday, did you have a class yesterday? Yes, by Saturday Prabhu. I was trying until 7 o'clock and couldn't get anything. Couldn't get Yeah. connected. Yes, everyone is struggling. And then you finally did it, huh? Yes. We gave up. すみませんでした。 Yes. Today 50. Chandrika, Chandrika, Vishada, Vishada, シャダ、 Maharaj, 狙い、 Merai, Sarup Napanga, ダルマ Sarunapam, パンガ、 Bhikshitai, 歴史体、 Swakartanam, ワカル Vakartaram, タナム、 Iva, イバ、 Ga,
Raja, Raja, Sattvavyam, Sattvavyam, Shastri, Shrastri, Kaha, Paraka, Chandrika Vishadashmerai, Chandrika Vishada Smerai, Saruna Pangavikshitai, Saruna Panga Viksitai, Swakartanam Iva Raja, Svakartanam Ivaraja, Abhyam Shristipalaka. Sattvavyam Bhavyam Sristair Surastri Parakai, Paraka. Okay, others? Chandrika Vishada Smerai, Chandrika Vishada Smerai. Saruna Panga Viksitai, Sarupadanga Vikushitai. Svakartanam Ivaraja, Sakartanam Vakartanam Ivaraja. Sattvavyam Shura, Sattvavyam Sritru Parakai, Sattvavyam Palaka. Surasuturi Paraka. Chandrika Vishada Smerai. Chandrika Vishada Smerai. Kavikshitai. Sarupa Panga Vikushitai. Kartanam Ivaraja. Sabakartanam Ivaraja. Sattva Sri Paraka. Sattvavyam Surasuturi Paraka. Vishada Smerai Chandrika Vishada Smerai. Saruna Panga Vikushitai Saruna Panga Vikushitai. Kartanam Ivarajaha Svakartanam Ivarajaha. Bhavyan Surastri Parakai Kaha Sattvavyam Surasuturi Parakaha. Chandrika Vishada Smerai. Saruna Panga Vikushitai. Svakartanam Ivarajaha. Sattvavyam Surasuturi Parakaha. Chandrika Vishada Smerai. By pure smiling like that, the full increasing moonlight. 完全な、これなんて読むんですか？日本語読めないです。上限。上限の月のように、純粋な微笑みによって。Sa Aruna Apanga Vikshitai. さあるなアパンガビクシタイ。彼らの赤い、By the clear glances of their reddish eyes. 彼らの赤い目の澄んだ一別によって。Swaka Artanam. Swaka Artanam. Of the desires of his own devotees. 主自身の献身者の望みの。Iva. いば。Just as. ちょうど何々のように。Raja Sattva Vyam. ラジャサトバビャン。By the modes of passion and goodness. 劇場と徳の様式によって。Shrastri Palaka. Shrastri Araka. Were creators and protectors.
何々は創造者たちと保護者たちであった。These Vishnu forms, by their pure smiling, which resemble the increasing light of the moon, and by the sidelong glances of their reddish eyes, created and protected the desires of their own devotees, as if by the modes of passion and ignorance. ビシュヌの翻訳です。ビシュヌのこれらの姿は上限の月の光に似ているその純粋な微笑みによって、そしてその赤い目の流し目によって、まるで劇場と徳の様式によるかのように、ご自身の献身者の望みを創造し守られる。Purport by Srila Prabhupada. These Vishnu forms bless the devotees with their clear glances and smiles, which resemble the increasingly full light of the moon. HH KavichandraSwami. As maintainers, they glanced upon their devotees, embracing them and protecting them by smiling. Their smiles resemble the modes of goodness, protecting all the desires of the devotees, and the glancing of their eyes resemble the mode of passion. Actually, in this verse, the word raja means not passion, but affection. In the material world, rajoguna is passion, but in the spiritual world, it is affection. In the material world, affection is contaminated by rajaguna and tamaguna. But in the Shuddha Sattva, the affection that maintains the devotees is transcendental.私は言いますか？はい。これらのヴィシュヌのお姿は、その澄んだ一別と上限の満月に似ている微笑みで、献身者たちを祝福なさいました。シュレヤーハー、カイラバーチャンドリカ、ビッターラーナム。一者として彼ら、ヴィシュヌはご自身の献身者を一別して抱擁し、そして微笑むことによって守ってくださいます。彼らの微笑みは徳の様式に似ており、献身者のすべての望みを守り、彼らの流し目は劇場の様式に似ています。実際にこの説で、ラジャハという言葉は劇場ではなく、愛情という意味です。物質世界では、ラジョーグナは劇場ですが、精神世界では愛情です。物質世界では、愛情はラジョーグナとタモーグナに汚染されていますが、献身者を維持するシュッダサットバにおける愛情は超越的です。はい。The word swakartanam refers to great desires. As mentioned in this verse, the glance of Lord Vishnu creates the desires of the devotees. A pure devotee, however, has no desires. Therefore, Sanatana Goswami comments that because the desires of devotees whose attention is fixed on Krishna have already been fulfilled, the Lord's sidelong glances create variegated desires in relation to Krishna and devotional service. In the material world, desire is a product of Rajagun and Tamagun, but desire in the spiritual world gives rise to a variety of everlasting transcendental service. Thus, the word swakartanam refers to eagerness to serve Krishna. スバカールターナムという言葉は偉大な望みを言及します。この説で言われているように、主ヴィシュヌの一別は献身者の望みを創造します。しかしながら純粋な献身者は望みを持ちません。ですから、注意がクリシュナに固定されている献身者の望みはすでに成就されているので、主の流し目はクリシュナと献身奉仕に関係する多種多様な望みを創造するとサナータナ・ゴスワミは注釈しています。物質世界では望みはラジョグナとタモーグナの産物ですが、
精神世界の望みは永久不変の超越的奉仕を生じさせます。このように、スバカールターナームという言葉は、クリシュナに奉仕するための熱望を言及します。はい。In Vrindavan, there is a place where there was no temple, but a devotee desired, let there be a temple and seva, devotional service. Therefore, what was once an empty corner has now become a place of pilgrimage. Such are the desires of a devotee. ブリンダーバナに寺院がない場所がありましたが、そこに寺院と聖馬と献身奉仕がありますように、と献身者は望みました。ですから、昔は何もなかった片隅は今や巡礼の場所になりました。このようなことが献身者の望みです。はい。Om Gana Timrandasya Gyanandana Shalakaya Chaksu Militanyena Tasmai Shri Gurave Namaha Shri Chaitanya Manobhistam Stapitam Yena Bhutale Swayam Rupa Kadamayam Dadati Swapadantikam Vandeham Shri Guru Shri Yuta Padakamalam Shri Gurun Vaishnavam Scha Shri Rupam Sajajatam Sahagana Raghunathan Vitam Tam Sajivam Sadvaitam Savadutam Parijana Sahita Shri Krishna Chaitanya Devam Shri Radha Krishna Padan Sahagana Lalita Shri Vishakhan Vitam Nama Om Vishnu Padaya Krishna Prasthaya Bhutale Srimati Bhakti Vedanta Swamini Tinam Namaste Saraswati Deve Gauravani Pracharane Nirvisesha Sunyavari Paschacha Desatarani Nama Om Vishnu Padaya Krishna Prasthaya Bhutale Srimati Bhakti Siddhanta Saraswati Iti Name Madhu Jojala Premaja Shri Rupanuga Bhaktida Shri Gaura Karuna Shakti Vigrahaya Namostate Namo Varshavanavi Devi Dayataya Kripabdaya Krishna Sambandha Vigyana Dayane Prabhave Namaha Namaste Gauravani Shri Murtaye Dinatarane Rupanuga Viruda Apasadanta Dvanta Harane Namo Gorkishwaraya Sachet Vairagya Murtaye Vipralambara Sambode Padambujaya Te Namaha Namo Bhakti Vinodaya Satchidananda Namane Shigora Karuna Shakti Rupanuga Varayate Gora Vir Bhave Bhume Swam Nirdesta Sajjana Priya Vaishnava Sarvabhoma Jagannataya Te Namaha Vancha Kalpa Trubhischa Kripa Sindhu Vyevacha Patitanam Pavanebhyo Vaishnavebhyo Namo Mahavadanyaya Krishna Prema Pradayate Krishnaya Krishna Chaitanya Namani Gauratvise Nam. Hey Krishna, Karuna Sindhu Dina Bandhu Jagat Pate Gopisha Gopika Kanta Radha Kanta Namostate Tapta Kanchana Gaurange Radhe Vrindavani Shri Vishabhanu Sute Devi Pranamami Hari Priya. Okay, desire. Desire is very important. You get what you want. 何を望むのか、その望みというのは非常に、重要です。So Prabhupada once he was driving, just leaving the car, and somebody devotee ran up. Prabhupada, how can I get something, pure devotion or whatever. で、プラブパーダが車でこう去るときに、献身者はどうやって、使えたらいいのか。Questions. How can I get free from this? How can I get that? How can I get, Prabhupada just said desire, one word. Prabhupada said, He said desire. That's the answer. You fix your mind on, I want Krishna. で、クリシュナを求めると。クリシュナを望むということです。But philosophers, especially the Mayavadis,
they've seen how desires, material desires, they just create all kinds of disturbances. でも、マヤバーディや他の学者たちっていうのは、その望むということは、さまざまなその問題の原因になることであると。そう思っているわけです。And Krishna says, give up lust. Lust is an enemy. That で、 lust クリ is スナは欲望を捨てろと。欲望は敵であると、そう言っています。just because they don't know spiritual desires. でも、精神的な望みというのを知らなければなりません。You want Krishna. で、私たちはクリシュナを欲しいわけです。So they're all mixed up, and they think that love is the mode of passion is love. その辺が混乱しています。その愛というと、それは情欲であると、そう取られるわけです。So for the most passionate activity, they say making love. で、ほとんどその劇場の様式の活動っていうのは、その In Japanese, 性欲を満たそうとするものであります。they say sex is making love. で、英語で、そのセックスのことをメイキングラブというわけです。But that love is not, love is complete opposite of lust. でも、本当の愛っていうのは、ラブというのは、ラスト、情欲、性欲とは正反対にあるものです。And then real love is, of course, love for Krishna. で、真の愛というのはもちろんクリシュナを愛することです。That's the only way we can really love everybody. で、そのようにして初めてみんなを愛することができます。So this very poetic, this sloka, the examples that they're smiling look like the moon. The moon every day it gets brighter during the で、ここでは月の微笑みというのをいう言葉で詩的に表現しています。It gets bigger and brighter every day for 2 weeks. That's what it's compared to here. They're smiling. で、新月から満月に向かって月が満ちていく。そのありさま、毎日、日ごとに月が満ちていくわけですね。そのありさまを詩的に、その微笑み、に表現してと表しているわけです。And I said it protected the desire of the devotee. I mean, it would protect that they would have spiritual desires and want to serve Krishna. で、私たちはクリシュナに仕えたいというそのスピリチュアルな望みによって守られる。So devotees, sometimes it may look like the mode of passion. Devotees are very, they want to do something. They want to build a temple, or they want to distribute more books, or they want to get more devotees in the Harinam, something like that. で、献身者は一生懸命テンプルを、寺院を建てようとしたり、本を一生懸命配ろうとしたり、ハリナマ、出かけていって、ハリナマをする、そういう様子を見ると、一見非常に劇場の様式、に、見えるかもしれません。So Prabhupada, at the last paragraph there, he mentions, he's talking, I guess, about the temple in Vrindavan. で、プラパダは、その解説の最後の段落のところで語っています。There were no temples out that direction. And it was quite far from, from the rest of Vrindavan. で、それはブリンダーバンの寺院のことを言ってるんですけど、ブリンダーバンでは、このプラブパダがそのイスコンの寺院を建てる
建てた場所ですね。あそこはその他のたくさんの寺院がある、場所から結構離れたその片隅に、あったわけです。Well, Prabhupada wanted a temple, and somehow the temple got there. でも Mr. プラパーダはその町の片隅にテンプルを望んだわけです。で、その結果、そこにテンプルができた。Someone was offering that land, and then there was some question that they were going to give it or not. で、そ They こ were に offering the land to Prabhupada, but then they were changing their mind, something. I don't know exactly. で、その寺院を建てるにあたって、その最初、その誰かがその土地を寄付したいって言った人がいたわ And け Prabhupada said, let Radharani decide. で、プラパーダはその申し出に対して、ラーダラーニーに決めていただきましょうと、そう答えました。And he took two papers or something and put in front of Radharani. One said yes and one said no. で、ラーダラーニーの前にですね、その2枚の紙を用意して、1枚はイエスと、2枚は、もう1枚はノーと書いて。And then the Mataji choose one, and she got the one that said give it. So they gave the land. そして、またじ、excuse me? The woman who owned the land うん。 picked the, one of the papers. あ And it was Radharani said, please give the land. で、そこで、その土地のそのオーナーさんに、くじ引きみたいな感じで引いてもらったんですね。うん。その紙を引いてもらったわけで、それが、イエスって書かれていたわけですね。それで、その土地を受け入れたわけです。So it's like the increasing full light, the Shreya KavichandraSwami, and that's the same thing in Shishastik. It's ever increasing, the Sankirtan movement, increasing the limits of the ocean of bliss. で、この解説の中で、何でしたっけ？シュリア・カイラバチャンドリカビカラナビディアバルこれはシクシャシタカの一番目の説で、そのサンキルタンというのは無限にこう広がり続けている、そういう意味です。Those Shastrak verses, in order to get initiated, everyone should at least know those verses. で、少なくともその入門している人はこのシクシャシタカの8つの祈りを知ってください。So devotees, they want more desire, like, intense desire to serve Krishna, not no desire. ディボーティーは望みを捨てるのではなく、もう強くクリシュナに仕えたいと強く望むべきです。And that's because of love, of course, and feelings of separation. それはその惜別感から来るもの。Like our George Harrison, and Prabhupada told him, I'll teach you to write songs about separation. で、プラブパーダがジョージ・ハリスンにその歌その歌のですね、詩のそのアイディアを提供してあげたわけです。And he made that song, My Sweet Lord, I really want to see you, I want to be with you. It was a feelings of separation, and very amazing thing. It became the #1 song all over the world.
そのプラパーダのアイディアをもらって、ジョージ・ハリスンはマイ・スイート・ロードを書いたわけですので、私は I wanna see you、本当にもう心からあなたを見たい、あなたに会いたいという、そういうクリシュナへの惜別感を歌った歌です。それがもう世界で大ヒットしました。And it was all completely religious song, but all the other were just gross sense gratification and sex, drugs, and rock and roll. で、その歌は非常に宗教的なその歌であるわけですけど、他の歌は非常にもうね、セックスとかドラッグとかですね、そういう俗的な歌ばかりです。Because it touched the heart, because everybody's actually, spiritual. And they want Krishna, but they don't know. で、みんなが本来はスピリチュアルな存在なので、みんながクリシュナを求めているわけです。そのハート、その金銭に触れたわけです。So that Kali Yuga has created its advertising and so many products nobody needs. で、カリユガでは誰も必要としない、ものをもうたくさんですね、その広告、宣伝して、売り続けているわけです。And then the bank will loan you money to buy these things you don't need. で、そのような必要のないものを買うために、銀行で、ローンを組んだりしています。So we see so much advertising everywhere. But the purpose of the advertising is to get you to buy things that you don't need with money you don't have. And it works. Everybody's in debt, and everybody has to buy a storage locker room for all the things that they don't need. もう世界中、もうどこでもその広告がもう溢れ返ってるわけです。それはすべて必要のないものを買わせるために、そして、そのために一生懸命働いてローンを組んだりしてですね、で、その結果、その必要のないものをですね、収めるために何ですか、コンテナのですね、なんか、その倉庫を借りてまでですね、ものをそこに詰めているわけです。So it's not that we want no desires, we want spiritual desires. で、私たちはそのノーデザイアではなく、スピリチュアルなデザイア、望みを求めています。That's what it means to be desireless, no material desire. で、デザイアレス、その、何ですか、無欲という意味は、物質的なものを欲しないという、そういう意味です。Idam Krishnaya, idam namama. This is for Krishna, it's not for me. で、イダン・クリシュナやイダン・ナママ。これはクリシュナのためのものであって、私のためのものではないという、そういう意味です。Because lust, if we don't get what we want, we become angry. で、そのラスト、情欲、欲望っていうのは、が手に入らなければそれは怒りに変わります。If we get what we want, we become greedy. We want more. で、欲しいものが手に入れば、もっと欲しくなります。もっと貪欲になっていきます。If someone else has what I want, I become envious. で、自分が欲しいものを誰かが持ってたら妬みます。But if we want Krishna, Krishna's unlimited. He can be satisfied. でも、クリシュナを求めれば、クリシュナは無限なので、無限に与えてくれます。So many people, they have some idea they're meditating and this and that, but the purpose, real meditation means to think of Krishna in the heart. で、瞑想に興味を持つ人もいますが、究極的な瞑想の目的はクリシュナです。So when you read these pastimes, then, we think of Krishna. We can remember Krishna. で、このようなパスタイムを読めば、クリシュナを覚えて、思い出すことができます。So here Brahma is getting super bewildered now to see all these Vishnu forms. And note from yesterday that they were covered from head to foot with tulsi garments, tulsi leaves.
で、ブラフマンはそのクリシュナが拡張したそのビシュヌのたくさんの姿を見て、非常に、困惑したわけです。そしてそのガーランドはですね、トラシのガーランドを You know, it's Vishnu, it's Krishna Vishnu because Tulsi is something. がかけられていたと。So we have a lot of Tulsi, and somebody should make some Tulsi garland sometime. で、トラシをたくさん持ってる人がいれば、ぜひトラシのガーランドを作ってください。But that's the thing, we want Krishna, we want service. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare. Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare. Prayer for service, give me, we want something. で、そのハレクリシュナマントラとなる意味はどうか使いさせてくださいと、その奉仕を求める、奉仕を望むということです。Krishna is always offering, you know, like we have examples with Dhruva Maharaj and different, he's offering all benedictions, but the devotee says, no, I just want to think of you, I just want to remember you, I just want to serve. で、クリシュナは物質的なものなんでも、その献身者に対してもいくらでも与える用意があります。でも、純粋な献身者はそれらを望みません。純粋な献身者は、ただあなたのレンゲルミヤシに使いさせてください。あなた、その奉仕だけが欲しいです。そう望みます。That's the, in the Dhammadarastakam, Varam Deva Moksham Namoksha Vademba Nachanyam Vineham Vareshadapi. What is the use of all these benedictions? で、ダムダラシタカで、歌っているわけです。それらの物質的なその望みや解放に何の価値があるのでしょうかと。Even Vaikuntha. で、バイクンタでの解放もそうです。So this last paragraph of Prabhupada says in Vrindavan is now a temple. But with Prabhupada, you know, now there's a big temple in Bombay, there's big temples all over the world. There's a temple in Tokyo, you know, all because Prabhupada wanted. で、今日ではそのプラパダがそのブリンダーバンで、お寺を建てただけではなく、ムンバイや世界中に大きなお寺を建てています。日本にもその東京のお寺もそうです。プラパダはそれを望んだわけです。There's many devotees, they live in far away from other devotees and, you know, they're crying. Prabhupada, he went to America and there was no devotees there. で、ね、その、遠く離れた献身者はですね、そのテンプルがないとか、その交際がないとか、そう嘆くかもしれませんけど、プラウパーダがアメリカに、ニューヨークに行ったときは、全くディボティはいなかったわけです。But his desire to have association was so strong, Krishna sent devotees. People just... で、プラウパーダはその交際を求めたわけです。献身者と交際したいと強く望んだわけです。ですから、クリシュナがプラウパーダに、その献身者を送った、そってのその望みを叶えたわけです。That's the kind of desires we want. で、そういう種類の望み、願望っていうのは私たちの望むところであります。So now there's temples coming up in India. So many temples all over the world are opening and getting built. でも世界中で、たくさんのテンプルがどんどん作られています。So we need to pray for this desire, strong desire to serve. で、ただクリスチャンに使えるために、そういう、強い、強烈な望みが必要です。That's what the Maha Mantra means. で、それがマハマントラの意味です。It's not an ordinary, you know, ritualistic activity to get some fruitive gain. で、それは、なんか宗教儀式、ご利益宗教儀式、を行うことによって、なんか物質的なものを得るという、そういう儀式的なものではありません。That's it. It's offense to think like that.
で、それは8番目の冒涜に当てはまります。So many yagyas and so many mantras to get rich, to get popular, to get famous. で、有名になるとか、お金持ちになるとか、そのための、いろんな儀式があります。But the Maha Mantra is not like that. It's completely spiritual. で、マハマントラっていうのは完全にスピリチュアルなもので、そういったものとは区別されます。And of course, we want to make Krishna famous. で、私たちはクリシュナを有名にしたいわけです。And if you're making Krishna famous, you might become famous also. で、クリシュナを有名にすれば、あなたも有名になるかもしれません。So that's why we're distributing books and そのために、本を配ったり。so Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Okay, so your comments? 何かコメントありますか？ Dr. John reports. I'm sorry, I missed the Harinam yesterday. This timing didn't work. It was so far away. で、昨日はハリナマに行けなくて残念でした。ちょっと場所、スポットがちょっとすごく遠すぎたので。Thank you very much, Guru Maharaj. I'm impression from Prabhupada purport. Material world is the Rajoguna and Tamoguna, but the spiritual world is desire making eternally service. Very for me impression beyond the time eternal service. プラパーダのパポートでこの物質世界、すごく印象深かったんですけど、この物質世界では、望みは、ラジオグナとタマグナの産物ですが、精神世界の望みは、永久不変の超越的法旨を生じさせます。という、物質世界と精神世界の違い、これにすごく印象を受けます。I don't know if they can hear. You hear Nitai? Right. Could you hear Nitai? あんまりよくちょっと遠くてよく聞こえませんでしたけど。今日プラパーダの解説のところですごく印象的に感じたのは、この別世界のラジオグナとタモグナの別世界ではそれが産物であると。でもスピリチュアルな精神世界の望みは永久不変の超越的奉仕を生じさせますというところにすごく印象づけられました。はい、ありがとうございます。純粋な献身方針の特徴だなと思います。じゃあ他に何言いましょうか。かありますか？あ、それはもう大丈夫ですね。そうですね。私もここで思ったのは、精神界と物質界が本当に真逆みたいな感じっていうかね、それ書いてあるなと思って、解説思っていました。ラジオグナは劇場だけど、精神世界では愛情だって書いてある。そのようなところも、いろいろと、感じながら
読みました。で、最後に、そのディボーティーが、望んでいれば、クリシュナが、それが良しとなされば、クリシュナのためにいろいろなものが、寺院とか、聖和とか、そのようなものが送られるんだなっていうのが、を思いました。In this purport, I felt that in the spiritual world, Rajoguna is the love, but in this material world, Rajoguna is the Rajoguna wa passion, it says. So I felt in the spiritual world and this material world is completely different, I thought. And even if we desire in spiritually, then Krishna will make our desire real. I felt. This is not a question, I just felt. No. It's, it's inconceivable, but this world is a perverted reflection of the spiritual world. So everything is that we see here is in the spiritual world, but it's perverted, it's mixed up, changed. So love becomes lust. この世界にあるものっていうのは全て精神世界に存在するものであって、ただそれがこう歪められて、表す、この世界に表現されているだけです。Gurumaji, I have a question. Could you explain this point? Prabhupada purport. Prabhupada said, pure devotees desire already achieved. This means how we can understand this point. Where in the purport? Svarkatanan no after. Pure devotees desire attention fixed to Krishna, already achieved devotees desire. As mentioned in this verse, the glance of Lord Vishnu creates the desire of the devotees. A pure devotee, however, has no desires. Therefore, Sanatana Goswami comments that because the desire of devotees whose attention is fixed on Krishna have already been fulfilled. This part ですよね、マドさん。そうです、そうです、そうです。It's in this verse 50? Yes, this purport. Prabhupada's purport. Krishna have already been fulfilled. That is the second paragraph. His purport. Hey, let me check. Yeah. See, like I've seen devotees that, they hear this when they first come, that you'll get all your desires fulfilled. これはその献身者の望むものは何でもクリシュナによって成就されると。
But they still have material desires, and after a while they think, well, I didn't get what I wanted. もうすでに用意されてるんですけど、I'm sorry, I missed. They start thinking, well, I wanted all these things, and I've been chanting, but I didn't get what I wanted. で、でも、献身者はチャンティングしてるのに、私はまだ、欲しいものが手に、入れられていないと、そう考えます。But this doesn't mean that you might get, all the material desires you had. You rise above them, so they're fulfilled. You don't want them anymore. You got something better. So because you don't have any material desires, and association with Krishna or the devotees increases your spiritual desire. When you get spiritual desires, the material desires don't seem very important. マンゴロさんわかります？ちょっと今よくわかんなかったんですけど。なんかね、物質的な望みを持っていたとしても、精神的な望みっていうものが叶えられれば、その精神的な望みっていうのは、その物質的な望みよりももうすでに上だから、もう欲しいという思いがそのディボーティになくなってしまうっていうか、そういうふうにおっしゃったと思います。ありがとうございます。So that's that you don't, they're fulfilled, that you throw them out, you don't care about them. It's not like you get like all the things you wanted from Santa Claus or something. Like we might have a long list of things we want before we find Krishna. But after we get Krishna, gradually we don't want those things. 最初はサンタさんにですね、この欲しいものリストをですね、書いて、枕元に置いとくような感じでですね、あれが欲しい、これが欲しい、ね、いっぱいあるかもしれませんけど、クリシュナの献身奉仕を始めて、クリシュナを得れば、そういった望みはなくなっていきます。Okay. So that's the thing we want to, by hearing about Krishna, we want Krishna. We want to go to Vrindavan, for instance. Before you might have wanted to go all over the world and see the Eiffel Tower and the Great Wall of China and all these things. Then we just wanted Krishna. When we want, and you get everything. You already have everything. When you have Krishna, you have everything. で、クリシュナを得れば、すべてを得るということです。If we become pure devotees. I think the Beatles say, I want money, that's what I want. So Narendra Prabhu, he made it. I want Krishna, that's what I want. Krishna. ビートルズの歌でね、I want to money とか、そういう歌があったかと思いますけど、それを使って、ニランジャラさんですかは、I want to Krishna っていう歌を。Krishna, that's what I want. So that's what we want, Krishna. それが私が、望むものです。So please, thank you very much for wanting Krishna. You want prasadam? Now we don't want to go to all the restaurants. We want to just get prasadam. で、レストランではなくて、プラサードも今は欲しい、食べたいと思うわけです。Otherwise, now, people go on the internet and they have that here, right? It's Uber food and Uber Eats とかですね、ネットでいろんなものが食べられるわけです。There was one in Dubai I saw advertised. It said noon food or something. And you go on their webpage, they have the menus from 10,000 different restaurants. で、ドバイで見たその Order it and they'll bring it to you right away. Uber Eats のサイトですけど、
So people go みたいな crazy サイトで、もう1万件のレストラン。thinking in my life I have to try all 10,000 restaurants. Devotees, they didn't care. They just want Krishna. 献身者はまあそういうことには興味ない。クリシュナ、献身者はクリシュナ、プラサダムを望みます。Prasad, ki jai. So we're still eating, still singing, still dancing, but for Krishna. で、まあ、同じように食べて、歌って、踊ってるわけですけど、でもそれをクリシュナのために行っています。Okay, anything else? 他にありますかOkay. よろしいでしょうか。 Harinam Sankirtan ki jai. Sansam book distribution ki Jai. jai. For Premanandi. ありがとう。ハリハリボー、ヒズソーリナスカビチャンドラサイマハラージキージャイ、はいシロプロパーダキージャイ。はい。 How many books at the Harinam yesterday? ハリナマで、昨日、どうでしたか本とか配りましたか私の方は9冊です。Okay, thank you very much. Srimad Bhagavatam ki jai. じゃあ、Oh, and one thing about Lord Brahma, after this, when he made his prayers to Krishna, we learned from Bhakti Vinod extra things. で、この後、ブラフマーが祈りを捧げるわけですけど、それとバクティミノタークルの何かそのエキストラであるということです。That he said, Krishna, I know your next incarnation, Lord Chaitanya. で、クリシュナ、そのチャイタニアの Yeah, Lord Brahma told Krishna, I know you're going to come in the future in Navadvip as Lord Chaitanya. で、ブラフマがその祈ってるんですけど、あなたは、クリシュナに祈ってるんですけど、あなたはカリウガでそのチャイタニアとして、この後、降誕されるでしょうということを、予言的に祈っています。And he said, I want to take birth and take part in that lila. で、私はそのリーラに、私はそこで生まれて、そのリーラに、参加したいと、そう言いました。But I want to have a low kind of birth, so I won't be proud. で、自分がおごり高ぶることがないように、低い生まれ、として生まれさせてくださいと、そう祈りました。So he took birth as Haridas Thakur. そして、ブラフマーはその結果、ハリダスタークルとして、生まれ変わりました。That's not in the Bhagavatam, but that's we understood from. で、それはバガバタムには書かれてませんけど。Because he became very humble and understood Krishna. And it was a loving exchange that Krishna is showing his. で、ブラフマーが謙虚になったので、そこで、Other times he could do ク that リシュ with ナ him. はそういうことをこう愛情交換として教えてあげたわけです。Okay. Hare Krishna. Hare Krishna. はい、クリシュナ、Thank you very much. Hey, あ pretty りが good. とうございました。ありがとう Hey, ございました。 Hare is still in Mayapur. And cold there in Mayapur now? You have a hat on? Huh?
Nobody has a mask in their house. Why not?